教大家點樣去解決張 SIM 卡個 SD 卡等等嘅問題啊！先撳 cancel，千祈唔好 format。好啦，喺 Window 呢度呢 run 呢度呢打 CDM CMD。OK， 咁就會出咗一個咁嘅 dialog box。咁而家呢嗰張 SD 卡就係 H drive。咁呢，就打 CHK DSK。H colon slash F enter。先撳 cancel，千祈唔好 format。好啦，喺 Window 呢度呢 run 呢度呢打 CDM CMD。OK， 咁就會出咗一個咁嘅 dialog box。咁而家呢嗰張 SD 卡就係 H drive。咁呢，就打 CHK DSK。H colon slash F enter。好啦，咁正常情況呢就會救得返，咁但係而家呢個情況呢 check this 呢就呢個 command 就救唔到，咁呢我哋跟住就要揾另外一個。好啦，咁要揾個乜嘢呢？就有一個叫 test disk 嘅。好啦，咁可以喺 Google search 啦，咁download 咗落嚟，撳 download 個掣啦 ，download 咗落嚟，咁unzip 咗佢啦。unzip 咗之後呢，就應該有個 file 個 test disk underscore bin 咁double tick 佢。好啦，咁應該又會出咗一個 DOS prompt，咁你就揀翻呢你嗰張 SD 卡嘅 size 啦咁而家我都有 H drive H 8G 卡嚟嘅，咁揀佢。好啦，咁我哋呢就揀 search。咁呢度揀 others。
好啦，咁呢度揀個所有 file 啦，再撳 Enter 啦。嗱，而家咧佢就會將所有 file 咧 save 低咗喺 C user buy and downloads test drive testis -7.0.win 裏邊一個subfolder， download 咗喺呢度啊。咁啊撳個 C 字啊，冇問題嘅，撳個 C。好啦，咁而家咧就會將啲相片咧 recover 翻晒㗎啦。好啦，差唔多行晒咯喎，咁我睇一睇啦嚇，睇翻其實都七七八八㗎啦。咁啊，我哋就喺翻裝頭先嗰個 directory 度啦。好啦，咁佢就會救翻晒啲 photo 啊等等翻嚟啦。